GB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's go! Lunes na naman ang sa muya pong pagpagiramdom na sa paghampang takaining kaaldawon. Dapat permi po, mahal na Diyos, enot sa gabos. Marhay na aga, nagre-respetar na naman kami sa lambang miyembro kan Sosyedad asin Familia. Kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba man kita sa tingog kan banwaan. Sundo alas 10:30 nin pagkaudto. Sige tabi, sa gabos na taga Legazpi, kumusta ka mo dyan? Albay District, sundo sa Daraga. Sagkod so pinag-aabot kan sa tuya man na broadcast sa laog kan Albay dyan sa siyudad kan Tabaco asin Legazpi, kaya Ligaw. Maray na aga. Sa manlain-lain na barangay tabi kan Daraga, sagkod dyan sa Albay District, lalo na digdi sa sentro kan Legazpi. Tingog kan banwaan na po, minatok-tok man sa indong mga residensyas. Sana padagoso nindo, asin dire-diretso ang pag-antabay kan sa tuyang mga parahinan nyugman. Katuwang tadyan sa luwas ang news team, pading Jomar, pading Al, pading Jim. Siyempre, katuwang si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luwens na Barzena. Sa Manibela si Henry Diboy Mata. Technical control, the big man himself, ang samuya pong Chief Tech. In the house, Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, diretso ang pagsubaybay as it happens, where it happens, how it happens. National, international, asin sumada lokal. Ang samuya pong malalauman, the jack of all trades, news manager Mardela. Siyempre, sa production ang samuya pong Anghel, ang AM kang DCGB, Angel Mustasa. Sa IT, yaon mo niyan si Richard. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning, Legazpi City, Philippines. And syempre, sa mga naka-log-on sa broadcast mitabi, worldwide, netwide, marhay na aga tabi, hali digdi sa Pilipinas. Ang DCGB po, haloy ng sumi na bayan tabi sa panibagong platform. Di ba, Bunjing, dati ka ito sa AM band sa nakita. Pero yaon dyan, sustinido po yan na AM band region-wide. So pigabot kan sa muyang puwersa. So sa radyo baga, sustinido po yan sa AM band sa radyo. Pati so pigabot kan sa muyang signal sa luwas kan Kabikulan. Then, we elevate, nag-elevar kami, we elevated our platform. Sabay kami tabi, haloy na sa online broadcast sa internet, kaya worldwide na po yan. DZGB News Online sa Facebook page, pati po sa YouTube. Maray na aga hali digdi sa Pilipinas. Paki-share na sana tabi kan sa muya man na broadcast tanganing dakul sumapaabutan ta nin informasyon outside of our country. Imaging sa laog po kang Pilipinas. Sige, maray na aga. Yan sa mga paraan tabay man to sa DCGB News Online. Bago kita diretso Bunjing, akomodaran ta ining pagpapaabot tanin, pakidumamay sa familia kan amigo niya to Bunjing, kay Engineer Dante Baclao. Ang sa tuyang provincial engineer ta sutugang niya sarong miyembro an aram ko nag-retire na ini sa Philippine National Police, iunom pa, no?
si Police Officer Roy Baclao na mahingalo na tabi. Kaya sa pangaran kan tropa digdi sa DCGB tabi, condolence, our prayer sa familia ni Papa Roy Baclao na mahingalo na po si Papa Roy na Baclao. Tugang niya si Engineer Dante. Engineer Dante tabi, our prayers sa indong familia. And sabi ni Engineer, sige na ngaya amigo, Papa Pio, i-broadcast mo na naisihan naman ngayon ni Mama duman sa Pantaw, sa Libon. Kaya gabos tabi na mga kapartidaryos, amigos, amigas, di pa isi ka mo na mahingalo na tabi si Roy Baclao, sarong miyembro kan Philippine National Police, active member, dahilan sa yun na nga niyan, mga kahilangan, nagpahingalo na po si Papa Roy. So, condolence and our prayers tabi sa pamilya. Sige. Bunjing, taod-taod, iba pa ilaog muna so mga dapat na dyan mabuelo kita. We will try to get in touch. Tibaan lamang available ang oras ni Mayor Vic Perete. Simple sa naman initabi or baka nakamonitor si Renz diyan sa Daraga. Simple sana, whichever kung si Sayan mainot na makahurunta or maipaabot ni Renz diyan sa nanunungdan sa Daraga. Iyan bagang tinampo palaog sa Daraga National High School. Ining sa may bio, tama Angel, Daraga National High School yan ade. Tas Daraga Community College, duman ito. Sa may inutan pa sa pasiring na sa Kamalig. Sa may arani sa Toyota Motor Outlet, Salvation ba ito? Yan. Pero ining Daraga National High School, kung pasiring ka baga sa Daraga, antes kang mag-abot sa Saud, maliko ka sa tuo, yaon sa Petron Gasoline Station, kuda top gas na ra, Sir Ato Lim. Good morning palantabi dyan sa Indo, Sir Ato Lim ha. Sa Petron Gas Station, buda sa Top Gas, mga suki niya to yan. Talagang pag igwa kita bunjingani nin mga special broadcast, emergency broadcast, dahil man nakakalingaw ba ining familia, Tamat din maray for supporting DCGB sa pagikan pagdadangog buda, pagdadara lamang ning matimo-timo digdi sa samuya, pag igwanin mga emergency broadcast, dahil nakakalingaw ini sa Sir Ato. Mabuhay ka mo dyan sa Top Gas, Petron Gasol. Mga arin bunjing, ma-order ako kay Sir Ato. So, halang kawuno na ang kunyan baga. Yung gasol. Ibugta ko digdi sa kuyang motorsiklo. Pwede yan. Igwa na baga nga nin. So, pigpapadalagan kan LPG na kotse, i-convert ko digdi bujing pagpasanon ko sa nasog. Ay day, ang gasol bujing na nagimatan mo na yan na Petron gasol. Gasol, yan ang pinakahaloy na sublo bagang tangke. Tagkod mo yan talagang buhay. Kaya sige, Sir Ato Lim. Now, yan ang reference point na to. Ito mapatuo ka kumpadaraga. Supawala sa may mercury drug. Yan. Igwa dyan tinampo na palaog duman sa Daraga National High School. Ang problema bunjing unparking dyan. Wala tuo. Dati nga inda kun dyan so nagtitirienda baga ka ito. Ngunyan, parking na. So it causes a lot of danger, inconvenience, and atraso sa mga malaog dyan, taigod dyan in mga opisines pa, igod dyan mga pribadong negosyo,
Lalo na itong supalaog duman sa Daraga National High School. Wala tuan parada dyan na dainan nagkakamaniubrada. Nintultul ang mga vehikulos na minala og luwas taan ibangani dyan gari gigibo ng parang terminal siguro ito, iguanin mga nagbabantay man na mga park your car boys. Gayon. O tataw to ipapaabutan kay Mayor Vic. Or kung sisay na mga tauhan dyan ni Mayor Vic na makahuron ta with the help ni Renz, tibaan lamang may makahurong kita dyan Takutanan araw ka ining mga bagay, dahil naman pwedeng ipagpara ilibar baga sa alkalde ko ta na baga bunjing Taigo baga dyanin mga tauhan siya na iyon ang dapat ka na mag-asikaso. So, dumang kita sa mga pwedeng mag-asikaso muna kayan if ever na daita makontak si Mayor Vic. Yan, pag naaraman yan ni Mayor Vic, automatic, tinampo yan Dahil pwedeng ma-atraso ang free flow kan ingress and egress, laog luwas, exit or entrance kan mga vehicles. And it is a busy area. Yaon dyan so Mercury Drug, pasiring duman palaog, igon yung mga opisina sa Daraga National High School duman, so mga may transaksiones, although day paning eskwela bagangon yan face to face, pero iguanin mga minarlaog dyan. Iguanin mga pribadong negosyo dyan na may mga pwesto. Ginibo ng parking area. Kan mga vehikulos, both private, buda so mga nagbabiyahe gayon sa kung nagkapirang rota dyan sa Daraga. Taon-taon dyan, we'll try to get in touch with Mayor Vic, tibaan lamang available siya. Sige, budan iba pa, ining sitwasyon ta sa probinsya ning Albay, lalo sa siyudad ni Legazpi, we will dig deeper sa kamugtakan niya to na inikan COVID. This is something else na dapat niya to na dahil kami masawa, tabi maski garaw na kami raot ning plaka na nadadangog din doon daw parehong line of reminders. Pero ipapaliwanag ta sa abot kan sa tuyang magkakaya using ining data na nakukuha niya to. Kung natataarog na kita kainidigdi sa siyudad ni Legazpi, buda sa probinsya ng Albay, in so far as COVID infection rate is concerned. Pakalis po kan mga pagirumdom. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Thank you so much sa Bunjing. Agawon kong mo na sa imong commercial break. Igo kita nga sarong importante ho na mensahe. Ada ita pa man nakontak si Mayor Vic pero digdi mo na kita sa Kapitolyo Provincial. Tawan ta na inin prioridad ta. Igo ning importante hon pong mensahe. Ang opisina kan gobernador
sa paagi ni Sir Danny Garcia, ang tagapagtaram ni Governor Al Bitsara. Sir Danny, good morning. You're on air tabi sa DCGB. Yes, Pio. Good morning, man. Tangog ka. Opo. Sir Danny, igwanin importanteho na paanunsyo ang Gobernador tabi na dapat maisihan kan probinsya ng Albay. Over. Yes, Pio. Medyo pinaano muna ni Gob, lockdown muna in provincial capital. So for 2 days po, lockdown po ang provincial capital. Dahil na siguro muna sila mag-transaction. May mga department heads kita po na nag-attend kang conference kang DILG. And there's a possibility na may nag-positive kasi may mga nag-positive duman. So sabi ni Gob, mas maray na muna na i-contact tracing sa kabus na nag-attend. And then so mga binalikan nito sa opisina nito. So siyempre, department head nagabalik sa opisina. Contact tracing na muna for these 2 days. And hilingon kung talagang positive sila o negative ma'am. So lockdown po muna ang provincial capital, alik ni Governor Al Bitsara for today, September 27 and September 28. Tabi. Opo. Arin tabi na igwa baga paano nin Capitol Annex, igwa nin Capitol Main, buda igwa manin mga nag-opisina, duman sa may APSEMO building tabi, Sir Danny, please go ahead. Gabus GNPU na may nag-opisina na department head. Aha, yan. So, Kasi mas maray na sabi ni Gob na magpasiguro. At para mo yung variant na ini talagang grabe makaulapit ito eh. okay. So, kung tamaan pa sa kuyang pag-iintindi tabi, Sir Danny, gabos na departamento dyan ngunyan sa Kapitolyo, irregardless kung saan sila nakabugtak na edifisyo, either sa annex, duman sa APSEMO, o kaya digdi sa main, talagang daing transaksyon. Opo, digdi. Especially digdi sa province sa capital and then duman sa ibang opisina. Basta may mga department heads po nag-opisina duman. And so mga department heads na nakaiba po sa conference na ito sabi. Aha. Yan. So, primero, so mga department heads na nakasabay sa konferensya na pinagibo ka sa Orintabi, Sir Danny? Last week po. Last week. Pa-konferensya ito kan anong ahensya? Sa DILG. Yan, sa DILG. So, gabos na mga department heads na naka-attendir duman, dainin transaksyon pati sa indang mga departamento. Yes po, sa mga contact tracing na buda ma-swab test. How about sa mga daiman tabi nag-attendir na department heads? Well, like sa Muya na daiman nakalubi ito, daiman kami masyado apektado. Pero kung capital mo nang lockdown po ni Governor Bitsara. Ayun. To make it simple, bilog na Kapitolyo dain transaction for 2 days, effective today and tomorrow. Opo, Pio. Oho. Pasiguro lang sabi kita. Iyo. Pero ano ang sistema, bako man na may nag-positive, kundi pasiguro lang, may mga nag-positive duman sa nag-aratinders ka na kaaging pagtiripo na ito. Sa conference po, buda nakahalubilo ninda ito, kaya mas maut ni Governor Bitsara na i-test gabusin na pong yaraon duman. Okay. O sige, dipisil talaga ini. Yung nga na iso pigatarag mo kasubago before my commercial break na hihimay-himay yun tayo ni sigon sa data ang nangyari dito sa Sutuya sa probinsya ng Albay. Yes po, Pio. So thank you very much, Pio, sa oras and more power po sa programa mo. Sige. God bless us. Mag-iringat po kita. Thank you. Thank you so much, Sir Danny, tagapagtaram po ni Governor Al Bitsara. So yan po ha, otro hunta, ang Kapitolyo ngunyan, gabos tabi, daing transaksyon. At pasiguro ang Kapitolyo, ang orden kan gobernador, ipatest ang mga empleados, lalo na itong so nag-atindir sa sarong pagtiripon, kan DILG, konferensya, pero dahil nangangahulugan na may nag-positive, itetest lang, pasiguro, preemptive, kumbaga. So, daing transaksyon, poon ngunyan, sa Kudsaga, ang Kapitolyo Provincial. So, bibiltadahan taan mga araw ka na sitwasyon, and kung makontakta si Mayor Vicman duman sa Daraga, itong concern na ipigpapaabot sa Satuya, or kung igo makahurong yan si Renz, whichever, kung siya mainot, digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Oras, Pilipinas, 9:30, sakto.
An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Giraray Bunjing. Sa Giraray, agawuntaan oras mo muna ha sa commercials. Nasa linya man, may further announcement. Ito na sinasabi ko sa inyo, ibang sitwasyon talaga di sa tuya. May further announcement si Sir Cedric Daip, Dr. Cedric, kang apse mo. Sir Cedric, maray na aga tabi.
Maray na aga tabi Pio, maray na aga sa mga amigo ta. Opo, nakaka-announce pa lang kan tagapagtaram kan gobernador, Sir Danny Garcia, na suspended trabaho bilog na Kapitolyo. Igwa ka mo ning dagdag patabi, Sir Cedric? Yung tabi, kami pa lang kasabay man, nga ni, siyempre dahil man kami exposures. Igo ka pa lang kami sa room staff man na na-expose, pero naka-isolate na ito. Kasta kasabay siya naman sa grupo kan pagpa-meeting kan last week. Maray nga ni, ako nag-attend kito. Maray nga nita, pinaypay ta ka, basahin ka! Kanyan, ang announcement na tabi Pio, dahil bilog na Kapitolyo, kasabay kami sa suspended and work starting 10 o'clock this morning and until tomorrow. Sa mga issuances kang travel pass, tapos mga letter of exemptions, kang mga mabirahe, sumanangon na tabi ka mo magkuakan sa endong requirement, kumabiyahe ka mo sa local government unit of your destination or local destination kung palaog ka sa Albay, or kung palawas ka sa Albay, sa local government units of your residence. Kung saan ka mo nag-estad, dumanang natabi ka mo magkuha. Oho. Iyo ta dati baga so mga may trabaho sa luwas, both public and private, sa luwas kan Albay na duman ang destino, minako adyan sa Indo nin so papeles tanganing so pig susunod baga niya to sa mga border. Ngunyan, dumana sa namuna sa mga munisipyos. Ta obligado kami magsunod kang order. Siyempre, para sa health, requirement na naiwasan ta ang posibleng may maulakitan or may makaulakit. Opo. Pag sinabi tang sa mga munisipyos, where in particular sa mga munisipyos tabi na opisina? Local DRRMOs nila sa Municipal and City Disaster Risk Reduction and Management Office. Iyo na sana ito ang maisyo. Super maka itong mga local MDRRMO chief, sufficiente na ito. Authorized man talaga tabi sila. Kaya lang kami baga sa probinsya, nagtatabang man kami pag nagdidirect baga sila, automatic, few minutes, daranan ninda yan, makaskason. Ay, iyo po, oho. Okay. Sa munisipyo, tapos sila, makaskas man. Kaya lang, sa mga sa regional offices man nga ni, for their convenience, mas bigli na sa mo yan nagkukuroa. Iyo po. Abo na sila magparaduro man sa LGU sa darakulon na ang pila. So by the way, balikan ta itong announcement kasubago ni Sir Danny, mainit-init pa ito Effective pala ngunyan alas 10 ito ano? Alas 10 tabi may na-receive na akong advance na call in information mismo hali sa Human Resource Management Office. Dali mismo kay PA Bida. Na prolyamante. Sige di 10 a.m. onwards and sagkod sa aga, bilog na maghapon. Mabalik na sana sa Miyerkules, tabi Sir Cedric ano? Bata. Kuya na, bata. Ano ini na, atat-atat na si Jar magtrabaho. Nakabalik na sana. Ay, salit na naman siya. Extended sa bakasyon niya. Ni Papa Jer. Ako iyo, man na naglandaman ako 1 week. Nag-isolate man pag ako. Malay mo kung bigla ako mag-positive or pag-carry yun. Extended naman sa isolation. Oh, yun nga. Pero sa garahe, diretso ang laban. Diretso. Sige, Sir Cedric, ingat tabi. Keep safe tabi. Kami ko, taday naman ko kami maano. Kaipuan mag-suspend. Kaya lang, siyempre may order. Masunod kami. Roger. Sige, thank you so much. Ingat tabi, Sir Cedric. Salamat. Si Sir Cedric Dae po sa abiso, manungod dyan sa mga pangyari, ha? Sige. Yan. Taod-taod, Bunjing, sige, diretso mo. May mga tatawagan pa ako, ha? Sige, sandali mo na. Igwanin na nagdudurdalagan man si Ans na... Okay, si Angel na musta sa... Who's on the line? Sige, mas maray. Naka-ready na si Con. Anytime, whenever na-ready, just signal me. No, tabi. Sige, di dahil na kita mapod kay Mayor Vic, ano. Sige, Bunjing. Sige, ibuelo mo na yan. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Look! Up in the sky! It's a bird! It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners! Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin! Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal, binigay sa atin nationwide! Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya! Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny, itutuloy! Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman ng 3 electric fan, bro! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dumakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manawakin. It's the day, Best Cafe inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe. Sa umaga. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Lagi ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe. Sa umaga. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Lagi ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bonjing. Report muna kita dyan sa luwas. Nasa linya man si Ans. Ans, what's happening? Please go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, talagang na-adit na ko niyan. Ang gobyerno lokal kan Legazpi urog pang nasa alert level 4 ang syudad kan Legazpi may kinaraman sa COVID-19 cases. Ini ang sinabi sa DCGV News si Alcalde Noel Rosal kung saan sa kunyan panagos sindang nakikipag-koordinar sa maniamiento kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH may kinaraman sa pag-ako kan mga moderate to severe na kaso ng COVID-19. Mientras nasigon kay Rosal dahil sa panagos man na naglalangkaw ang kaso ni COVID-19 sa syudad, talagang nahihiling nindang madali na mapanoan na facility ng syudad which is ining Legazpi City Hospital, alagad pighinguan ninda na talagang mapahiwas pa ang mga fasilidad na ikokitiligdi sa syudad. Inenkabtang kan pahayag ni Alcalde Rosal. Ang Legazpi City Hospital pa no, non-COVID yan. Yan ang point. Kaya naglabas si Matel. Sana naman, kaya nun pa, termina. Ang problema tatuli ang BR. Sana kaya nun nila ang mga COVID cases. Then, ang depende sa barangay, ang facility talaga sa citywide yan. We have the Legazpi City Hospital. Yaraw na duman sa mga positive sa mga bago, 18, may 15 na kada aldaw. Yaraw na duman, mapapanok na ang Legazpi City Hospital. Sigun kay Rosal, dawa pang iguin posibilidad ko tang magamit man mga pasilidad sa barangay dahil sa matugot sa bagay nini dahil sa dapat sana ang gamitin ng pasilidad as in ining talagang capacitated na Legazpi City Hospital. Igwa kung nadangog na porsyon dumantabian sa report mo, kung tama pagdadangog ko na ang Legazpi City nasa alert level 4 na, over? Roger to that sa PO. Sisay ang nagdeklarar tabi kayan, over? Sa pagkikipag-uran ta kay Alcalde Rosal, human in ang pigataram niya na nasa halangkaw ng classification naman ang Legazpi susug sa report man sa Inda, update sa Inda kan DOH sa mga local executives kan probinsya kan Albay. Iyo, naiapot ko tabi yan sa Manila baga, iyo na inin pinag-adaptar na mga alerto 1, 2, 3, 4. Hindi ko dumanin mga lockdowns. Yes, tabi. Digdi sa to, dahil tamang pighaga, dahil man baga ni mga lockdowns pa. Roger, pero ito nga so latest post ni Mayor baka mag-resort man sinda sa granular. Yan, iyon ang isusunod takutaan na ang sabi baga ni Mayor, ingat nin todo, tibaan nga isunod taman ang granular lockdown. Over. Roger. Now, ang saro pa na katakot na historikan is Legazpi City Hospital nagmapuunang magsupay kan mga itong pasyente, COVID positive ba yun o so mga pig-akomodar na ordinaryong pasyente na daimo natabi piglalaog sa BRTTH ta so BRTTH COVID hospital na mo na? Nagpuon na kaya sinda tabi Sir Pio kining so non-COVID patients baga na alis sa BRTTH kaya ito so nakadagdag sa kumbaga bed capacity man kang LCH. Yan, tanduman sa entrevista baga sa pahayag ni Mayor Noel sa VTR na may naunang bitan siya na napupuno na ang Legazpi City Hospital pero dahil na-qualify tibaan so tawo masala ang interpretasyon ito pala napupuno na kan mga non-COVID patients na so trickle down na mo na yan kan mga dapat ko na duman sa BRTTH. Yes, tabi. Not necessarily COVID ang yaon dyan.
Sige kopya, sige. And sa kunyan tabi si Pio, pigahabol na rin da suma kompleto na baga sa third floor na expansion tangani makadugang man daw ini sa mga akomodar na mga persona sa Legazpi Hospital. Roger, sige kopya. And tabi si Pio, mga impormasyon pa with boy sa mobile Ans Galero, DCGP. Salamat tabian sa istorya. Ali dyan sa luwas. Sige tataw to, bibiltadahan tayan ta. I'm trying my very best of luck na may makahuro na doktor, si Doc Analinda Billian, saro sa mga infectious disease specialist. Kundi nasa meeting pa Beno, digdi mo na kita sa iba pang mga istorya. Yung follow-up na kan ipipaabot niya tong concern. Very good. Tayaon sa linya si Renz na Luna dyan sa Daraga. So concern na sa tuyang nati-take up as in ipigahagad na magpaabot man lamang sa gobyerno lokal kan Daraga. Renz, marahay na aga. Go ahead na tabi. Sandali, Renz, at hindi nakakonekta. Sandali, inaayos lang connection. Okay, go ahead tabi, Renz. Go ahead. Yes, maray na agad tabi, Sir Pio. Maray na agad sa mga parantaba. Yung itadugon niyan sa Daraga kay si PSO Chief Rene Portillo. Banang tabi kay ni Sir Pio kang concern digdi sa may palaog sa Daraga National High School. Kinibo na nga ning parkingan kan naman na lain ng mga behikulo. Nasa ibang nalinya po, sir, si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog Kanbanwaan. Hello, good morning, Sir Tabi. Si Pio Tabi kan DCGB. Iyo Tabi, Sir Pio, maray na aldaw man, maray na aldaw sa mga tagay-nanyog mo, Tabi. Opo, salamat sa oras, sir. May concern lang po na gustong ipaabot, paaktibaran, ipamonitor. Iyan baga, sir, na palaog sa Daraga National High School, sudig di sa may Mercury Drug, ampang ka na Petron Gas Station, Tabi. Over. Opo. Noted ko, Tabi, Sir Pio. Ang lugar pa, yan, baga, actually, nasa, yan, kang Bicol University. Itong palaog ito sa Daraga High School. Ang yan, kang time na nag-clearing kami, kang mga inot, pigsasabay mo iyan sa clearing operation. Ang kadaklan dyan na bihikulo na nagpa-park, naghapon. Itong mga bihikulo kang Muslim community na naka-star dyan sa likod ni Kaining Bailon Building baga. Kami mga naka-star dyan na Muslim. Sa gilid kang dalan going to Daraga High School, sinda nagpa-park. Kunyan, minayan, minsan, lininig mina. Inimpormaran mi sa mga may tagdiring auto. Ang iba dyan na naman na digdi sa, before ka maglaog sa Daraga High School, digdi pa lang sa may LBC o going to Daraga High School. Ang mga nagpa-park dyan, itong ibang nagsasaod Tabi, Sir Pio, na wala na maparkingan digdi sa gilid kang merkado diyan sinda naglalaog sa pasiring sa Daraga High School, Tabi. Okay, di talagang nako-confirm na gigibo na yan na parkingan both kay itong sa mga residentes sa likod kan area na igo mga behikulo plus sa mga nagsasaod diyan pa ididara sa mga behikulo kun diin na ning espasyo digdi sa mga allowed parking area. Over. Opo. Tama, Tabi, Sir Pio. Now, kunyan, tama, Tabi. Kunyan, ang digdi sa palibot kang saod nag-uron kami kay ni Mayor. Actually, pagtutugutan mi itong nagsasaod na magparking. Itong mga parasaod na may darang sasakyan, may darang motor, provided na sumadalian lang, Tabi. Day man kami na bawal sinda magparking provided na madalian lang. Ang pigapali mi talaga diyan, pigabantayan ko diyan. Itong mga may stall owner na ang bihikulo ninda day napigali diyan sa tubangang kang tindahan ninda na nagahapon. Sabi. Opo. Okay, balikan ta itong suduman sa Daraga National High School, sir. Opo. Ang nangyayari is nagdo-double parking na sa mga kliyentes man na malaog duman sa Daraga National High School and sa ibang mga may pwesto magatabi dyan, kuda sa mga malaog man na may mga vehikulos, talagang igwanan nin inconveniensya. Ang gusto ninda is ma-check yan, ma-monitor na kumbaga talagang kaipuhan na maparkingan anta dahin ng madudumanan
maski single kwan lamang, single lane sa nada, day na itong napipilot One na. lane, Opo, one lane, I should say. Ma-monitor tabi yan. May mga parking boys na daw nga inaiyo na nagmamanihar gayud dyan tabi, sir. Over. Opo. Rest assured, Sir Pio, na ining maabot na aldaw, sikasuon ko tabi yan. Para maski puro pa matawan ta mga giraray ki ang mga nagpapaabot ki reklamo diyan tabi. Iyo po ini ang sa indang concern is for us na maidiretso ang maray bagang programa ni Mayor Victa na didicongest na nin dakula na recognize na nga ni iso albay so daraga kan DILG so sa road clearing baga so maipadagos ta iyan Opo. Noted tabi, Sir Pio, asikasuon ko yan, magpuon naman sa agad. Ang pigtutukan ko mo niyan, ining si Perez, na napag-ano naman kang may mga sadiring tindahan dyan, sa mga auto ninda. Pero nalinig ko niyan, nagpuon niya na magpuon kang Sabado, niya na aldaw na Lunes, malinig na tabi, Sir Pio. Very good. Saludo kami tabi, sir, diyan sa Indo sa Piso, lalo na sa imong liderato. Please include itong sudumana pong ito, na palaog sa Daraga National High School. Sa aga mismo, Sir Pio, asikasuon ko tabi ito. Ma-maintain na itong maski one lane sa natabi, Opo. Taigo nagdralaog daw dyan ng mga vehikulos man na naaalanganin. Actually, talaga aram ko ang dyan. Kaya lang, kang inot, maray na iyan. Kundi, nagbabarali ka na naman siguro. Kaya, ko naman, sa mga residente kang sa Muslim na may mga sadiring bihikulo dyan tabi. Buda mapwestuhan sa laog siguro na nagkapirang aldaw, transition period, matuod sa tao, mapwestuhan kan mga tao mo tabi dyan muna. Opo. Thank you so much tabi, sir. Ingat ka mo sa trabaho. Ingat ka mo. Thank you man tabi, Sir Pio. Ibalik ko tabi kay Ren. Salamat, Timaray. Salamat. Okay. Yan tabi, Sir Pio, si PSO Chief Rene Portillo, manungod ka na concern dyan sa Palaog sa Daraga National High School. Rest assured na actionan ninda na problema. Alala naman sa mga concern man kan mga nag-aaragi dyan sa nambitan ng lugar. Salamat rin sa very good so action and salamat kay Sir na Rene na Portillo. Takon dayan dyan maaksyon na mababa si Mayor sa opisina niya. Madyan siya. Sige. Yan tayo, Sir Pio. Magdagdag na impormasyon digit sa luwas. Rans Luna, DCGB News. Salamat, Rens, sa aksyon dyan sa Daraga. We will be right back. Pakalis kayo ni. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nangingenot ang Quezon City, Manila, asin Pasig sa mga lugar na may pinakadakol na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Base ini sa pinaluwas na datos kan Octa Research asin kan Department of Health o DOH. Sa ipighiras ni Octa Fellow Guido David, ang Quezon City nakapagrehistro ng 1,074 na bagong
COVID-19 cases sa sinundan kan Manila na may 449 kaso, Pasig na may 436, Davao City na may 433, asin Caloocan City na may 331 kaso. Sa ngunyan, ang reproduction number kan COVID-19 sa Pilipinas nasa 1.03 na dating nasa 1.20 ka nakaaging simana. Yan ang pangalas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan at abangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lumo, hinika.
Green Bee Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po! Sarap na huminga! Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeón, ako'y pag-ibahin. Sunod akong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeón, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Diretso kang programa, sin mga istorya sa palibot. Alpade, good morning man, please go ahead. Yes, pare, good morning. Expected na lalong magdagsa ang mga nagpaparehistro bako sa nangunyan kundi sa mga masunod pang aldaw. Bako na sa Comelec kundi sa sarong mall digdi sa Legazpi. Dahil nagarabol kan deadline sa September 30, although may bareta naman na posibleng ma-extend din eh. Susog sa informasyon tango niya na nasaga pa rin Pio,
may sarong kampo politikal digdi sa Legazpi na talagang pigudoonan na ang sa indang mga tauhan na maghiro may habol ang mga pwedeng magparehistro o mag-transfer man tanganing siyempre makadagdag sa boto a pabor sa sarong kandidato sa maabot na eleksyon. Kaya ngunyan ang Comelec baga kahit ito pa nagparapangapoda na kayo ni alagad talagang paminsan ano galing Pinoy matitibay sa last minute kaya ngunyan daragsa na lugod sa mga gusto magparehistro magpa-transfer malanganit pano-pano dyan sa sarong mall and sa iba kaya na nakako aki numero bigtarawan ng numero kundi baka lamang managad ma-extend and susog sa informasyon dahil nga na iyan sa pagdagsa na kan mga maparehistro, mapatransfer dahil may doon naman sa haros sa mga kampo politikal, lalong-lalo na digdi sa syudad nin Legazpi. Ang pigi daw kung niyang kumpadre nga so tricycle, so truck, dainin mga kargada. Dahil naman ito uso. Bawal na pati. Dahil naman ito uso dahil kang COVID. Yung dahil ito uso pa din yan. Ang sabi may mga puro allowance man na pasekreto. Depende na sa maniobra kan sarong nasusugo sa alimbawa sarong leader diyan sa barangay na nagkatagaw-tao magkipamasahe at tangani na pagabot kan oras marumduman kan nagparehistro kaya nagpatransfer man na susend ang kandidato siyempre sa maabot na eleksyon. Masupog magtaong niya ng plata. Kaso dati bagang 20, marayray kung bago ug mahonong pa. Ingon yan, plata, puro ka plata, daing porma, puro ka porma, daing plata, inutil. Dapat kasarabay, may plata na, may porma pa. Dapat may plata na, may porma pa. Yun na kaya kalakalan sabi nga kaya. Sige. Ano pa din yan, mga update di sa lawas, pag libot-libot taman, Alarmario, DCGB. Salamat tal, istorya. Sige, si Pading Jim, nasa linya man, kumparing Jim, maray na aga sa imo, go ahead man tabi. Bonjing, naputil, naputil yan. Sige Pading Jim, reconnect ka na lang tabi, sa linya, diyan sa imo sa 3rd District. Sige, nagbalo kita, na, kuan, pinag-contact ko si Dr. Ana Linda Bilyen ansaro sa otoridad mediko. In fact, pinagre-respetar ini advisor kan Departamento de Salud sa operasyon niya to sa COVID sinda bagaso bihira yan bunjing na mga doktor na infectious disease specialist digdi sa Bicol na sindaan nagbubulong, nagsasagupa kan mga makatakot na nakahilangan bunjing mga nagaka-infectar. Pambihira sinda nagkapera lang yan digdi ng mga infectious disease specialist. Haputon tagiraray kunta na kung ano ining gustong sabihon kan attack rate na pinag-aapod. Yan kundi nag-abiso si Doc Ana Linda Bilyen na nasa meeting pa nga ako, Papa Pio, kaya bago kita magpadagos, I try to get in touch with Dr. Chris Gianan. Tibaad lamang matabangan makita ni Dr. Chris, na Gianan. Pakwala ko nung gustong sabihin kaning attack rate up. Digdi sa data na nahihiling niya to, igwa kitang hali mismo ina sa DOH tabi. Ang Legazpi udang albay halangkaw ang attack rate. Nakuanta na ini ka ito, natawan ta na yan na diit na pag-expound ka nakalis na mga aldaw pero it's much better na an otoridad an magpahayag na kaini. Nako cannot be reached. Si Doc na Gianan, Yan, apudan ko si Doc Tony na Ludovice. Sabi, so sa tuyang Provincial Health Office, busy yan sa tuyang si Doc Stella. Tangon yan, ang sitwasyon tabaga, medyo iba sa albay.
nagre-ring ang cellphone ni Doc Tony. Haputon talang ideya lang kung anong gustong sabihin kang attack rate. Agiraray, ano po? Sige sana ang kring kang cellphone ni Doc Tony na Godovize. Retire na ini si Doc Tony, ano? Masupog na karanta. Pero ideya sana ng kuhaon ta kung anong gusto sabihin kang attack rate. Yan, dahil nagsimbag si Doc Tony, ano? Pero ini po tabi ha. Sige. Well, anyway. This is something else na dapat po nyatong maintindihan. Ano? Sige daw so mga yaon dyan sa mga paraan tabay niya to. Kung yaon po kamo, paramdam po lamang tabi. Kung nakadangog kamo. Hali po ini sa DOH CHD Bicol. Yan ha. Data na ini kan gobyerno. Hilingon nindo, ang attack rate sa Albay, ang nanginginutan palan I should say, sa attack rate pinakahalagaw is Naga City. 664.36. Nagsunod sa Naga, talado kan attack rate. So COVID ha, 666. Nagsunod is Masbate, 215.46. Pagkatapos kan Masbate, suminunod ang Camarines Sur, 212 ang attack rate, 212.82. And then, suminunod sa 212, iyo na ining Camarines Norte, 100. Suminunod na ang Legazpi, 164.04. Then Camarines Norte, 143, and the rest medyo hababa na po. Ini ang concern niya to. So enot na pahayag kan mga doktor ka ito na nakakausip ta, ang attack rate da atabi tatabunjing, our chief tech, iyo ang surara, so kaskaso hiwas, ano? So kakaskas kan pag-atake sa populasyon kan COVID. Halangkaunin marhay ang attack rate. Kaya bagangunyan digdi sa Albay, piraan sa tuya. Perming double digit. Ano? Pati sa Legazpi, perming double digit. Kasubago na ipahayag ni Mayor Noel sa entrevista ni Ans. And nabasa ko man ito. Nagpahayag na po si Mayor Noel. Ingat tabi, tatibaan, iparayo ki amang Diyos. Mag-granular lockdown man kita digdi. The way attack rate is concerned digdi sa Legazpi, bako na po ini basta-basta. Makaskas na, iyon ang gustong sabihong kaan, makaskas na sin mahiwas ang nai-infektar kan COVID digdi sa Satuya sa probinsya nin Albay. Daita po paghalato na makaarog kita duman sa Metro Manila. Na-experiensyahan ta po kung ano ang sitwasyon kung igwang ECQ. Mabalik kita duman sa kasabihan, ang virus day naghihiro in itself, ang tao ang naghihiro. And ang pangapunan ng ngunyan kan gobyerno, kita po ang magpartisipar ng todo-todo. Kada isa na pagparahaputon, pagparabasulon ng gobyerno, kung taarog na kinikamugtakan, haputon ta ano po ang sa tuyang partisipasyon man, naginibo. O, gunmuan, kung mangyari sana, day po mangyari ha. Alang kaunin marhay tabi, ang attack rate na digdi sa Albay, buda sa Legazpi. Kan COVID-19. So Kapitolyo, sarado mo niyan, duwang aldaw. Pasiguro, tama contact tracing man sinda, o kaya test kan sa inda mga empleados. Perming pasiguro yan tabi, 2 days.
Okay na ang linya ni Pading Jim. Nasa linya na Pading Jim. Marhay na Aldao. Please go ahead na. Salamat Abi Padi, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag panyatong bareta na sa lindong nin ECQ ang Pulangi dahilan sa nagdadakulman na kaso nin COVID positive. Bawal ang mga mass gathering, limitado ang mga hirukan na mga tao. Ang problema ta may mass confirmation o scheduling compil. Parting ang programa ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda. Ngunya na pagka-Aldao, sundo ini sa Miyerkules tabi pa dahil pwede na ma-Oktaba pa at aram na kan na mga nasa barangay. Gabos, 11 barangays ini, Rinconada area. Ang ginibukan grupo ni Kapedian Salceda, kaya ba si Kagawad yun na Bilyar, inot nang nakipag-huro, nakinigosyar sa Libon Pares, St. James the Greater Pares, na kung po pwede imbis na sa Pulangi, simbahan, dumanang ho nagibuhon, makigamit ang Pulangi para duman sa katuyuan na mass confirmation tabi pa rin. Yan. Sa duman mahiwas na muyaman sa Libon Pares, kaya ngunyan, yaon duman sa ABC Federation Cup Adrian Salceda sa Libon St. James the Greater Pares and Agos Anticon, Barangay Agos Anticon, iyo ang schedule mo yan, imbis sa raruan sa natabi pa pig tulong pagoy ni tulong Aldao na mass confirmation sundo na matapos itong 11 mga barangays na makumpil duman sa Rinconada area. Kumpadreng Jimmy, may nadagog ako portion kan report mo. ECQ ang Pulangi over. Kapasi sa pakipaghuro niya tungo niyan kay Kagawad John Bilyar, nasa ECQ si Sinda. Kaya nga ni, dahil Sinda na idagos duman sa Pulangi sumas confirmation. So iyan at least ang source niya to is an elected official kan Pulangi na nagko-confirm na ECQ sida and saro nga ni isa mga naafektaran na aktibidades yan na mass confirmation over. Actualmente yaon ngunyan Sinda na sa simbahan kan pula Alibon. Nasa libo na sinda dumana sa nagigibuhon so pagkumpil over. Apa tabi pa de. Roger Copia, sige. So yan na sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jim. Sa pangaran man kabilog na fuwersa kan news team, salamat kan sa indong paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences.